Ring penampahan Galungan sané sampun lintang, ketahipun krama Bali motong bawi. Masiosan kawéntenané ring wewidangan Désa Banjar Buléléng. Satunggil penampahan Galungan krama irika kakantenang motong kebo. Daweg rahina penampahan Galungan ring kalih rahina sané sampun lintang, krama ring wewidangan lingkungan Pura Tengah, Dusun Munduk, Désa Banjar, nénten ngolah daging bawi kémanten, nanging taler ngolah daging kebo. Yadiastun pangargaipun majanten ageng, nanging nénten raris ngrededang pamikayun krama irika mangda sida madué daging kebo, inggian jagi kaajeng wiadin kaanggén nekepin sarana upakara. Silih tunggil krama Déwa Madé Sumantra maosang, sangkaning pangarga kebo prasida kantos 30 yuta rupiah, dané kasarengin krama siosan mupulang jinah 3.000 rupiah satunggil rahina. Mawinan dikalaning ngenem sasih, soang-soang krama sida madué jinah 300.000 rupiah. Antuk jinahé punika, soang-soang krama sida ngamolihang 4 kilo kantos 5 kilo daging kebo. Yéning ring pasar majanten pangargaipun prasida 200.000 akilo. Iuran istilahnya. Setiap hari 3.000 rupiah. Ya. Sehingga per 6 bulannya itu terkumpul dana 600 per orang. 600.000. Ini anggotanya 40-an. Sangat terbantu. Kalau di pasaran kan per kilonya bisa mencapai 200.000 per kilo dagingnya. Tapi kalau di sini per kilonya kalau hitung-hitung dapat 150-an lah, kan ada keringanan lagi. Terus, tadi harus tetap menjalankan istilahnya makrama yang harmonis, artinya kita tetap toleransi pada yang nggak punya. Hanya ada kesepakatan untuk menghimpun dana dengan cara iuran. Urunan punika taler prasida nincapang karumaketan krama irika. Daging kebo punika sané raris kaolah dados jatah, tum wiadin raon. Komang Yuda, Bali TV.